एक बार स्टार्ट। शांति आप हाँ सर पकड़े आप इधर आइए मैडम दत्ता मस वाटिका
birth anniversary of our great tribal freedom fighter, Birsa Munda. So we are on this special occasion. We are agency. We have headquarters in New Delhi, and we have around 10 regional centers spread across India. And our objective was to document all the unsung cultural and the most of the unsung heroes. This cause we have taken up from the Azadi Ka Amrit Mahotsav. So during that time we had started a intensive research work. As a result, now what you see is an exhibition of most of them you might have not even seen them or known them. So we are trying to gather the factual information from the field and trying to get the actual content, what exactly in their oral narratives describe about the great personalities who fought for the their tribal rights, their rights against the British oppressors of that time. So now if you can see, there are about 42 panels here. This is an ongoing work. Every year we will be coming out with the new unsung heroes. So this exhibition is it's like a non-exhaustive in the sense. We will be continuing to add the personalities here. And as a part of this exhibition, we have collaborated with the Directorate of Art and Culture, which is known, very well known across this entire Konkan belt, which is working on the tribes or also the culture of this Konkan area. And we are very happy and we are glad to collaborate with the Directorate of Art and Culture to make this exhibition in this art center of Goa, in the capital city of Goa, so that we can have the access to the larger population. At the same time, the general public can get benefited out of this exhibition. And I welcome all the people who are, especially school students and college students who want to know more about our history, rich history and culture. Please do come here. This exhibition will be for 3 days. From 15th, it will be open from today to 18th evening time. So you can see, you can interact with our staff as well. They will be here to help you out. And also the young research scholars who want to pursue, do research on the tribal culture. As an agency who has expertise in documenting and researching on that, we will be very happy to help you out. And this is one small part of our work. We also look forward to the participation from the faculty and the young students, scholars from the different higher education institutions of the Goa. And once again, I thank you all, especially I thank the media for coming all the way and covering this event. Thank you all. So this is a 3-day exhibition. So once the exhibition is done, where the painting will be kept for the others to see or anything like that? So this will be, for 3 days it will be here only. So all the participants, all the interested people can come. Entry is free. And after this, this will be in a digital format there. People can download from our website. As usual, if they want to get into the detailed research, they can always visit to the website. It is there in the digital format as well. How many participants this? How many participants this is? You mean to say how many panels? Yeah. So we have around 42 panels right now. Remaining also, we are, this is every year activity where we, as and when we get the data during our field work, that will be added to our exhibition content. So Directorate of Art and Culture आणि इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर हांच्या जोड पालवान आमी हांगा जे एक्झिबिशन करता ते म्हळ्यार आयज बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती आणि ती सेलिब्रेट करत आसतना आमी अख्ख्या गोंयभर साजरी करत आसतना इंदिरा गांधी इन्स्टिट्यूट हांच्या मार्फत आमी हांगा एक्झिबिशन घेता आणि तें एक्झिबिशन सगळ्या लोकां खातीर उक्तें करत आसतना म्हाका खोस भोगता कित्याक तर जनजाती हांचो जो संघर्श आशिल्लो हो संघर्श पुरातन काळा पासून आज मेरेन चालू आसा. बिरसा मुंडान त्या वेळार इंग्रजां बरोबर ईस्ट इंडिया कंपनीच्या विरोधात जरी काम केलेलें असलें तरीय त्याच्या आदी बरेचशे असे त्यांचे नायक असले, जननायक आशिल्ले की प्रत्येक स्टेटीन तांच्यांनी त्या वेळार तांचेर जेन्ना अन्याय जाला, अत्याचार जाला त्या वेळार तांच्यांनी संघर्ष उबो केला आणि त्या सगळ्या संघर्षाचे नायक हांगा तांचे डिटेल हांगा ह्या एक्झिबिशनाच्या माध्यमांतल्यान हांगा मांडलेले आसा आणि ते सगळ्यांनी वाचचे ह्या गजाली खातीर की भगवान बिरसा मुंडा हाच्या ही बरोबर हाचे पयलीं हे अनेक नायकांनी ह्या जनजाती खातीर काम केलें आणि हे काम मुख्यतः तांचो जो मुद्दो रावला तो असो जल, जंगल, जमीन ह्या 3 गजालीं खातीर तांचो हो संघर्श आशिल्लो आणि हो संघर्ष रानात रावपी हे सगळे आदिवासी ताच्या खातीर स्ट्रगल करत आयलेल्या प्रत्येक सत्तेन तांकां तांचो अधिकार न्हयकारचो प्रयत्न केलो. तांकां थंयच्यान लाकडां किंवा तांचें अन्न खावपाक सुद्दां पयस करताले, पण ताच्या खातीर त्या वेळार थंयचो तेंचो जनजातीचो एक ना एक नायक किंवा नायिका उबी रावली आणि तांच्यांनी संघर्ष केलेलो आहा. ताची ही माहिती आणि ताचे इन्फॉर्मेशन
इन्फॉर्मेशन संपूर्ण भारतभर कळपाक जाय आणि खरोखरच त्यांच्या खातीर जे त्यांच्यावर अन्याय जाता ते अन्यायापासून तांकां परास्त करपाक जाय, दूर करपाक जाय आणि तांचे अधिकार तांकां दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण ह्या भितर जे जनजाती आसा ह्या जनजातींचो सगळ्यात जर इतिहास पुरातन काळा पासून जर आमी पळयलो आसत जाल्यार ताचे सगळ्यात पयली गजाल म्हळ्यार अगदी म्हणजे सुरवाती पासून मानव जो आपणाचो सुदारपाक गेला त्या सुदारपाच्या प्रक्रियेंतल्यान आदिवासी हे सगळ्यात पयले आशिल्ले अशें म्हाका दिसता. कारण माणूस हो पयलीं असो म्हणजे अर्धकच्चे मांस खावप किंवा फळां खावप आनी कितें खावप अशा पद्दतीन रावतालो. पण आगीचो शोध तांच्यांनी लायलो, अन्न उगोवपाचे शोध तांच्यांनी लायलो, सगळ्यो गजाली तांच्यांनी केल्यो. पण आजही हे जनजाती अशे ह्या विकासा पासून इतले भायर आसात, दूर आसात की तांच्या पर्यंत ह्यो विकासाच्यो सगळ्यो ज्यो योजना आसा ते पावनात. आणि देखून ह्या सगळ्या जननायकांक वाचल्याच्या नंतर हांगा विकसीत जाल्ले जे लोक आसा, नागरीक आसा, तांच्यांनी तांच्या हेच्या खातीर समस्यां खातीर लढपाचे, तांच्या बरोबर मेळपाचे आणि तेंचे सगळे अधिकार तांकां दिवपा खातीर हो जो प्रयत्न चल्ला तो कदाचित यशस्वी जायत अशें म्हाका दिसता. कारण 150वी जयंती जायत आसतना हे अशा ह्या नायकांची याद केल्याच्या उपरांत तांकां नक्कीच न्याय मेळटलो अशें म्हाका दिसता. आणि लोकांनी ते समजून घेवंक जाय तेंचे जाल्लेले अन्याय आणि तांकां त्या पद्दतीन न्याय दिवपाक जाय. 3 दिसाचो एक्झिबिशन हाडटा तातूंत